Mi sé Sandra Nikiavar, sé teacher bunscoile húnam, agus an rásta rihbliúnar sa ha mí tuis an iscoil Stornavai, ag níre trá sa clasa hinnacham fichiid sa gá. Wel, mana has ni fiachid ni sin lesochuch. Ha sin y brian dys a chlawn ma yen cwsbar na sa felwyach gyhyn. Agus has ni fain tor can an yma chasin. Cwtioch gyfarach gyda sin, has ni brin ma yen cwsbar yn laichol. Rwydyn hadodd yr chymychol yr chlawn gach la. Has ni fi brin ma yen rwydyn a tachart as ysgol. Agus na jyffer fach gyda ha a geiri ma chasin. Rwydyn a tachart ag yn hyg, yn heolwch ach gyhyn, pechtichen, yn arinioch, fi yn thrai, fi as y chylio, agus has ni'r tor achgil yw'r awsach o gan y chlawn yma chasin, sa sy'n y cordyrw. Agus biad hyn y ty cwsbar yn cwtioch, agus has ni fain tor asyn. Y farach gyda sy'n, bys ni dyn y tor rawdyn, bys ni geisio i tor rawdyn, sa chlawn y cloedyn ffwym noch o'ch ma hasyn. Bys ni'n cwtioch y lefyg tor sgialwch yn gan y chlawn, agus y cwrach mae un na rwydyn a geiri as yn sgialwch yn, agus tor ffacil yw'r yn yma hasyn cwtioch. Sa iontoch cholwa sy'n iawn sy'n chysad. Had y diolch o gol o chwlw cael asyn ystech, agus y cain o'ch o geiri'r eist an y sy'n hynnyla.